Цхьа тоба охьахуур ма яц хьуна цхьана хьоьгӀане, цара цигахь АллахӀ ца хеташ, цара цхьа хьадис ца дийци цара, цхьа аят ца дийци цара, цхьа Делан хьахор ца хили церан, оцу меттигаш уьш дӀасакъастар царний, кхана Ӏуьйранна, кхана къематдийнахь аьлла тӀедалий Ӏеламнаха, царна цхьа дохкобалар аьлла хьадисехь ду, амма Ӏеламнаха кхана къематдийнахь дохкобалар хир ду царна. Кхана къематдийнахь царна дуьнен тӀехь шаьш яьккхина йолуш йолу эрна къам, шаьш эрна дина долу къамел оцу меттехь дӀагайтича, царна чӀогӀа дохкобалар дер ду боху царна. Цундела оцу адамо хӀун дан деза цо? Ша, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн хезна ма ду и, вайн амар ма ду иза, дӀакхача делаш шегара цхьа аят кхачадай аьлла. Вай хӀоранна тӀехь долуш долу хӀума ма ду иза, цхьа баккхий Ӏеламнахана тӀехь декъа сецна долуш хӀума дац иза. Вай хӀоранна тӀехь ду иза, цхьа хьадис Ӏамадойла ахь, цхьа кӀорге цхьа халонаш цхьа ца лоьхуш, вай муьлхха а цхьа аят Ӏамадойла ахьа, цхьаъ, шиъ, 10, 100 Ӏамадойла ахь иза. Хьоьхане цхьана нисделлачу хенахь, цхьа къамелаш дичахьа, оцу юкъа цхьа жима даладай а, хӀара цхьа хьадис даладойла саго, я цхьа аят даладойла цо, я цхьа динехь долуш долу цхьа дика хӀума даладойла цо, нагахь санна гуттара а оцу тӀехь, нагахь санна и аьтто цунна ца хиллехьа, ша оцу хьоьханера хьалагӀоттучу, ша цу хьоьханера дӀаволучу хенахьа, вайна хезна ду и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа дойла цо аьлла: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», аьлла, вай ламаз эцчи до и доӀа, и доӀа дойла цо аьлла, цо цу тӀехь эрна дина долуш долу къамелана каффаратан хир ду цунна иза, бехказлон хир ду цунна иза. Оцу кеппара саго шен хьоьгӀа цо ца яра, Дела а ца хьехош, цо и дӀа ца ялийта хьажар, цхьа бахьанехь бахьана иза а ду иза.